Agus daoine tagart do Thréimhsí Ama faoi le, úsáideann siad fa, I gceann, faoi cheann, go ceann agus le. Brenn muid inis na rialacha a bhain leis na focail seo. Is féidir fa a úsáid san aimseir chaite agus san aimseir áisteach. San aimseir chaite bíonn tagart a gceist do Thréimhsí Ama atá críochnathe inis. Bhí mé sa Spáin ar seachtainna mbliana. Is féidir fa a úsáid san aimseir áisteach chomá agus tú a tagart do Thréimhsí Cínte. Bíonn éile siúla fa mísa. Tuairfid zara go leadan tiisiil gineadach an réamhfocail cóhite fa. Úsáideann daoine I gceann nó faoi cheann le tagart do rud éigean a tharló in air Thréimhsí Ama ón ama láthair go dtí améigean cínta sa todhchaí. Feiceann me thu a gceann seachtainna. Béis sin seo arís faoi cheann seachtainna. Leanan an tiisiil gineadach na réamhfocail cóhite I gceann agus faoi cheann freisin. Is féidir go ceann na úsáid agus tú a tagart do Thréimhsí Ama ar gádaí dul thart sa dála rud éigean. Ní bhéh sé anseo go ceann seachtainna. Is gá le a úsáid agus tú a tagart do Thréimhsí Ama nach chfuil críochnathe fós. Tá mé anseo le bliana inis. Úsáidtear le uaireanta chomá le leir faoin am atá imethe. Faoi 2012 bhí sé sa fós le 5 bliana. Déanamh cleachta beag inis na rialacha seo. Aistrí na habartaí seo. I was in Spain for a week. Bhí mé sa Spáin a seachtainna. I'll see you in a month's time. Feiceann me tú a gceann mísa. I've been here for a week now. Tá mé anseo le seachtainna inis. He'll be here for a fortnight. Béis sé anseo fa caicíse. She'll be back in a year's time. Béis sí ar ais a gceann bliana. She's been home for the past 2 weeks. Tá sí sa bhaile le caicíse nuas. She won't be back for a month. Ní bhéh sí ar ais go ceann mísa.